Mioyo yenu bonsu, miaba inudi bikale nutulondela, nudi bungi buyamba ne katuku, bungi bu ntunda ne nkanena, badi batutangila, babaula ditshi ne balengama ku bisanji bia bindidimbi bia mu luntandala bidi binyika dina ne, Franck Ciola Wetu. Dituku dia lelu elu nunku, tudi biya mua kunuambila mianda mivule itudi bikale benda nayi. Bindi muenda nabi ha bilamba bua kumpalampala mbua nkonku idi badi batutangila batuela. Badi batuambila ne, tshisanji etshi nudi batshienzela kipatshila kayi? Kadi bienza anu bu mudi ukonka muana muteka nshima ne katanga budia ku mesu keba kudi umukonka ne, Kadi we nshima edi mutekela ku mesu tshinyi? Muana udi mua kuhanga tshia kuambila henda ne nzala munda. Kadi munudi bele lukonko tudi anu tuandamuna tuipatshila tua tshisanji tshia bindidimbi bia Franck Ciola wetu mu Luntandala, tuipatshila ntuvula. Ka kumpala ntungulukilu wa Kasayi mualabale bua kusaka bena ntanda bua kumanyabu imue mianda idi mikale yenzeka muabu ne kusaka baluba mua kukongolojanganabu Bualu bankambua mbatushila dikongolojangana. Tutu tutangila tshimuka tshitshina kuoku to. Kalakala tuvua bamanye ne, bena mpiana ne bakua mulumba mba mayi. Bobo bafuila mikalu ya mpangu, umuehele udi mua kuya kuheta lufu anyi bakishi badi mua kubajukila. Tuvua bamanye ne, mianda ya kalakala bavua bayinemeka. Kadi mpindiu udi usangana muntu bafuile luhangu, eu muambuile mukuabu nyonga, eu muambuile mukuabu bibulebula, batutangana kansonda kudi mpasita Moise Mbuebua. Ku luseke lua Georgie, mu tshimenga tshia Atlanta, mu Etats-Unis, bakadi bambuilangana tunsonda ku bianza. Pindie kansonda ngahatuka ka ne kanga munoko, munoko amba ne kanga mukana. Kadi bakututaku, we mulala ha bulalu, kuina mua kunyunga nansha dinyunga to. Udi uhuyakana, uhuyakena ku muoyo wa muntu. Muina kuamba ne dikongolojana divua ditushilabu kudi bankambua kaditshina koku to. Pindiu nanshi bamfumu ba kabukulu ba kuetu abu bavua ne imue mianda ivuabu kabayi mua kuenza to. Mpindiu mfumu wa kabukulu nyakadi uhatuka mu nzubu wa mbala, nzubu wa bakishi wa bukalenga, diba didi musue mua kuhatuka, ushiya ku lubanza lua mukalenga muadi ukalala to ne mu bandumba. Mfumu wa kabukulu katshiyi ulama kabukulu to, ukadi matala ku musoko kayi akuata mu bibanda to, nshimbu mivule. Tshiomba tshine tshituvua tuselela bakaji, tuselela bana bakaji, tuheta mianda ya minene muntu ku musoko ne kadiendelandela ne mintumbila. Mpindiu ku misoko kadi kakuyi kuatshika bintu to. Muni kanemu kubale kumpala kua baledi ne bana kakatshina koku to. Ukadi muana muledi wambila muanende ne kabongo wanyi inda ku mudimu ne mawe muenza buvumani mikanyi binabi. Muni kakutshina kanemu to, dikongolojana kaditshina koku to. Udenu eu wakula tshienda, eu wakula tshienda. Benjamin Kamusau, mu Etats-Unis mudi amu. Wewe muhinga kuenu ku musoko nya umanya bua ni kabukulu kakatshinaku to. Muluba udi ni muakulu wa tshiluba, kadi hakumbusha muakulu wa tshiluba, muluba udi kabidi ni imue mianda mivula ivua yunemekela kalakala. Mpindi kakutshina kanemu ka mianda ya kalakala to. Tangila hatukolela, bavua batowesha mayi banyi kutuela mukusu mu mukusu mu tshimono. Bavua batowesha mayi a mu nzaba. Mayi au munda muvua bu mudi kanunkila anyi nkangabekishi, muvua imue mitshi ivua bamama benda bangula muitu mua kutuelabu mu ntoto au, bakowesha. Hidi ukola heba, kuina ushala bu muntu mbanda dikalu, ukeba kunyungusha dikalu, unyungusha makasa a dikalu, nshena kubafuka, ne unyungusha, nshena kubafuka. Mpindiu bikadi bantu badi baye too ne mu masamba mu bitanda bia Nzambi, kanemu kudi bambika katshina koko. Muni muntu udi mu disambila munshi mua diaha diende emu, mukusu mukunza momu, mukua mukusu mukunza mu tshimonu emu, nyonga miele mu muinshi mua mikolu monso emu, muye mukatendelele, ulomba ne diamba ne, Nzambi wanyi, ngambuluishe koku, nsela koku. Muni kabukulu kakatshina koku to. Mianda ya Nzambi miyi kuangata miaba ya kabukulu yonso ayi. Pastor Moise Mbuebu, ba mpasita bine badi benza mianda ya Nzambi ayi. Udi ne bulubanu buani. Batimayi wakamona mesu kutabalau. Kadi adi wamba ne mesu kutabalaya muimane kumpala kua mpofu. Mpofu umona ne mona wewe. Mbua tshinyi? Bualu mpasita udi wenda ubanda uhueka, wabuela mu tushila ne tukesa, bandumba hanyima. Ba mpasita badi badi banemeka Nzambi ki mbani ngamba abu to. Kadi badi kabayi ne kanemu kudi Nzambi. Moni kabukulu konsu nkadiatshila hanshi. Kakutshina kanemu ka kabukulu to. Buluba katu ntuamba ne bua kunemeka kua muakulu wa tshiluba to. Kudi imue mianda itshina kayitshiyi yenzeka mpindieu to. Nansha madimba etu tuvua tututakalakalana kalakala mu madilu bavua batutaku kalumba kudi bamawa bakola ba mu madilu. Kabatshina bakatuta mpindieu to. Wewe muhinga kuenu wi wenze bikasa nawe kabienzela kueyi. Udi wenza bintu bikasa abi nganyi? Mbuena kuamba ne bia kuetu bionso bikadi binyanga bidiatshila hanshi kudi bena Kasayi ngayabu, kudi baluba ngayabu kabayi bamanye ne badi bafuma kuehi badi baya kuehi to. Kanemu kakatshina koko. Tshimuku tshitushilabu kudi bankambua bavua batuambila ne sombayi mu buhola wa tawu wa mawu. Kudi mianda ya tshimuku eyi bakuamba ifuila nenu baya mu nsangilu mua mpiana nanusangana bajika muntu mu nsangilu wa muana bakaji utshidi kamama mujika mujika ne moyi mbua tshinyi bua ne buhola buheke bufike koko mianda yonso ayi kayitshina koko mpindieu to mpindieu tukadi bashale nya mu disambila nya mu disambila mukaji kumbelu tukutuku dilolo dionso edi kuyi umunemeka to mukaji udi utangila bayende udi mutangila ne mumpala kakuyi dinemekangana kadiyi koko to bana badi bandamuna baledi anu mudi basua mua kuandamuna. Mukaji udi wandamuna bayende mudisu mua kuandamuna. Bayende wa mukaji udi umututa bintu ne kuinshi kua difu nansha yeye muikale ne difu. Muni kakutshinna kanemu nansha kakese to. Kadi mbua tshinyi kabukulu ngadiatshila hanshi? Mbambi muabe buluba bua bamfumu ba kabukulu bavua ne imue mianda ivua kabayi mua kuenza to. Mfumu wa kabukulu kalakala havuyi ujuka nansha kuenda ku musoko aku ngadi ngiye mu tshimenga. Hanyima hende awu udi ne badi bamutua mu nyima bilonda bia bukalenga bakala tshimanga badi hanyima awu. Kadi mfumu mpindieu ukadi uya muvuala kalamba ka muinshi ka tuakuamba ne udi ka bua ntshitedi anyi sunsulipe udi mumanya awu muvuala muinshi amu muvuala wenda wenda mu tshisalu kalakala tumanye ba mukalenga bahingaja diba dia tshisalu kavua wenda mu tshisalu to mpindieu mfumu kadi wenda ukonka ne mu tshisalu muana matabala adi muele yinga bilungulungu ebi bidi muele yinga binganyi bine ebi kabukulu konsu ngadiatshila hanshi Kuetu nkushala kutuhu kabukulu ka, ka, moni koneka konso kakuchina muandu wa kabukulu to. Tukadi bashala tuenda ni kabukulu mu tua, tuenda naku mudina ni tudi baluba tudi ni kabukulu kakashiko nzolu ya bakishili kwe. Kaku kabachina ba kakuchina muntu udi ututa nzolu hanshi ya kabukulu kabidi howu to. Mianda idi bunyi buyamba ne katuku ivua yenza bukwetu mbambi ni mpindiu hatukolela tetu kalakala onaka bavua bowesha muana Mayi mu ntoto. Mu mayi amu mudi tutshi tuonso, tumitshi tuonso tua mu misulu etu tukebakebangana natu tua kudi bamawu, batuela mu ntoto amu. Adi bakowesha mayi awu, udi ukola heba muikala ne bukola bua mu diboku, nansha wewe muikala ukadi musela, bukola budi mu mbidi bua bukola butamfuku. Bualu mpindiu ukadi muntu ukeba kukola, ukadi mukola, ukadi wenda ubanda, wo ngenzelayi koku mitshi ya bukola, e, mbinganyi binabi moni bintu abi kabavua bilongolola kudi baledi. Hewe umona kalakala batawu Nansha musomba kuetu kwakanaka, udi wambila bana benda mu dinda ne kudi ma wambila bana benda ne ne dilolo adi ufuma kuitu ahu kudi mutombo nuvatekela tatu wenu tshinunu tshia mitshia misanda mu nzubu anyi? Mutombo mushale kadi uvingula ne mesu umona ma unyingalala bikola wamba ne nubateka tshinunu tshia misanda mu nzubu anyi? Wabenga mua kuteka tshinunu tshia misanda mu nzubu wa tshinyi? Tatu udi ela meji ne misanda ayi nya tenya anyi nya angilostoma anyi misanda kayi? Kulondesha ne katshivua misanda to. Tshivua muvua ba kakuetu, ba tatuetu balama bakaji babu ku mbanza. Mpindieu kabishina kuoku to. Ukadi muntu mukole, mukole henda na mukole mu mflanse. Kayi mumanye nanshi bua ne bavua muosha mayi, bavua ne mukusu muela mu tshimonu, bavua muoshaku mayi a mu ntotu. Udi ukola henda nangu, wangata muana bende uteka kumbelu, ukadi usumakaja anu dinu kumbelu aku. Ngakula ne mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi ya mushinga mudi bantu basomba. Nawu usangana luhangu lumuehela bantu makumu mukulu momo. Tshiowedi tshidi tshimuehela, belangana milongo. Tatu mukaji ne mamuenu mu luhangu lumuehela mamuenu muiya kua muanende wa bakaji, belangana milongo. Mpindiu bule budi tshisasa ne bule budi muntu udi ubuela mu tshisasa. Bidi utangila nunku umvua bisamima ku muoyo bikole menemene. Mpindiu muntu ukadi musombe bia biadi bionso ebi bishala buashi wela pindiu ne bantu badi bahita mu njila wa muoyo. Mona kampanda muoyo awu kudi uya ku tshiamu lelu anyi? Nudi nuya ku mayi lelu, mayi miya anyi? Bionso abi muntu bienzela kueyi mu tshiowedi. Muni kakutshina kanemu to. Kalakala, nansha muana wa bakaji avua umuela diyi bua kukuambila ne, Nyimukunanga, bivua bijinga bua nyuanyi kutaha nzolo hanshi, bualu mudi ludimi luvua lulamata mu tshilakalaka. Mpindieu Donoke bakuamba ne, Sere, imana kuaku nyimukunanga. Ka, mvua mukunanga, ngavua mukunanga hanyi, tshivua tshishala mbua meme kukuambila. Mbuena kuamba ne, bintu bionso mbidiatshila hanshi, kakuena muondo wa nsonga kabidi to. Baluba tubindulukayi, tualukilayi kuetu kalakala. Tuanji kuamba ne, tshiomba tshia kakuanga. Diba divua muntu udima tshiomba atshi, uvua utshidima ne mahangadika kampanda. Mpindiu ndi nselela tshiola, mpindieu ndi nsalela kabeyi, bua mpindieu bidi bijinga ne ngula muntu mbila anyi mashinyi ngula mpindieu. Hadi udima tshiomba atshi ne mudi tshiomba tshitoku ne mudi tshikola, tshikuama, batshijula, tshidi tshienza ne mahangadika avua tshiyi kunyina abi. Kadi mpindieu nayi kuma kumusoko nusangana tshiomba katshitshina tshikuata kuinshi kua bulaba to. Matala kabuba mu matala ntente. Nshimbu mu tshiomba ntenta mifuma kueyi. Bua kujikija, baluba tuhingayi kuetu kutufumina, tukuatanganayi mu diboku. Bakakuetu mbatushila tshimuku dikuatana dia mu ku maboku, bualu bua bumua ngaya ndutatu, kadi bunyi tudi mua kushala bilobu ne kuya kumpala. Nanku tshinudi mua kumanya ntshia ne bisanji bienu bia bindidimbi bia Franck Ciola wetu mu Luntandala Bidi koku mua kukuata mudimu muwele bianza. Mpindieu tutshidi mu madisuisha. Tutshidi anu tudisuisha. Tangila biamu bine bia dikuata nabi midimu katuena nabi to. Ngotshi ngatshia ngalomba ngamuhetshi anyi? Nanku tutshidi tukuata midimu eyi bua kuanji kudisuisha bua ne bantu bonso badi baluba badi bikala basanganyibua mu nsese mishilashilangane bikala mua kutumanya, bamanye ne bisanji bia bindidimbi bia muakulu wa tshiluba bidi koku. Mudimu muowela bianza udi koku tutshidi tunukuatshilawu. Tudi tunukuatshilawu mu bituha biawu, mu nkongo ne mu nsanzu. Nenu henu nanuikala mua kusanka nawu bikola menamena. Matama kutua nsonso.